Tuni lha phat tah a, ka Bible chang kahin sei nom chu ahile, Philippi bung 2 chang 8 chang 9. Hiche kan sim lha ding, kan sei ding hi achom chom kan mat le le ding ahin. Angaidan nana thet mai diu hin tin. Lungsetna na tahsan vanga huhhinga um nahi tauve. Nangho kona ahipoi, Pathen thilpeh joh ahi bouve. Ti pa hi, hiche Bible chang pa hi, angai in, lungset mana ati le, ipi chu ham ei lungset nau, ti pa chu ahi jengin. Hiche a hi Pathen in, ipi jeh a chu ei lungset u ham ati le, mihemte hi, ei lungset dan u. Chonsetna i lhah gam tah jeh uva chu, asemsa mihemte meidil a alut ding pa aphal lou jeh a chu hiche alungsetna pa kamchang hi, hung dingdoh ahi. Aban le, hiche hi tahsan vanga ahin ti kit ding le, eiho hi, chonsesa, ahilou le, chonset a thi ding tasa, ihi tah jeh uva chu Pathen hin ei lungset u toh kilhon a chu, Pakai Jesu Christa hi achapa ngaitah, eiho thi ding khel a, hitia chu hung thia, eihung huhdoh u ahi, ti pa chu eihesoh kei uve. Hia chu ihuhhingna pau chu itahsan u ngai ahi, ti pa jeh a chu, hiche pa hi, kan mat chona, thu chom chom kan sei ding ahin tin, tahsan chu ipi jeh a itahsan u ham, Pakai Jesu Christa chu, ichonset jeh uva chu eihuhhing pua hung ahi, ti pa chu itahsan lou uva ahile, hithei lou ahitai, ti pa chu houbung mite koma kan sei masat in tin. Hiche a hi, chonsetna hi kan lelah kit in. Hiche chonsetna hi ipi ti hung um ham, ti pa hi themcha khat keima gel dan le themkhat keima kigot dan a chu kan sei ding ahin tin. Chonset chu mi jouse chu tahsa mihem hina chonsetna, nitin chonset chu um in. Hinla, chonsetna tahtah chu ipi ham tile, Satan in Adam le Evi alhep lah a, vannoi pumpi achonset sah ahi, ti pa jong chu Bible, pastor ho hihen lang, Reverend ho hihen lang, ina jah jing sa u ahi. Hiche chonsesa ihi nauva, chu ipi jeh a chu ichonset kit u ham atile, hiche theigai neh uva kona chu ichonset u ahin. Ichonset pau chu thil chom in koi leu hen. Ipi dinga chu Satan chun theiga chu inehsah kit u ham, ti khat jong chu um kit e. Hia chu, hiche chungchang thu chu kan ban khom khom ding ahin tin. Satan hi koi ham itile Lucifer ahin. Lucifer hi gasei dingin ama hi, Pathen vantil lah a khat ahin. Ama hi mi melhoi tah, chule, Pathen houkhomna, worship na nga hi leader khat ahi, ti chu ihetsoh kei diu ahin. Hia chu Pathen houkhomna hi ama hi alamkai a pang, chule Pathen banchat a, ama hi Lucifer hi Pathen banchat a ahi jengin. Hia chu ama hin ipi ngaito ham itile, hiche vantil te lah a jong chu achungnung pen ding hina ahilouleh, kiletsahna le kiloupisahna hi alungthim a ahung lut tan. Hia chu ama hin agelpi pen hi ipi ham tile, Pathen toh kibah ding ti pa hi, Pathen sanga jong let joh ding ti pa hi ama lunggel ahin. Hiche jeh chun Pathen in alunghang in, vana konin ahin nolhai. Ahin nolhah toh kilhon a chu ama dinga hi gonsa, meidil kiti chu ana koipeh ahin. Hiche toh kilhon a chu achangseh a lut nom kit lou ahi na. Lucifer jong hi, achangseh a hi meidil a lut nom kit lou ahitah jeh a chu ama hin alut khompi ding, achonset khompi ding chu mi akihol lele jin, nitin in, nitin chonset hihen lang, ipi chu hijongle, eihon, ilungthim uva, chonsetna ilhahna teitei ding uva chu plan nasatah anei jinge ti pa chu ihetsoh kei u ahin. Hiche Pathen ahin dou, Pathen ahin dou a kona chu Pathen in ahin nolhah jou chun ipi ti tam itile, Eden hon kiti khat aum kit in. Hichea chun Adam le Eve hi hon lei ngah ding le avetup dinga um ahin. Hichea hi Pathen in hon lailunga chun, naneh thei thingga ho jouse naneh thei hon ahin, ahinla alailunga theiga vang khu naneh hon lou ding ahi, ti hi aman Adam le Eve koma ana seipi pen chu ahin. Hiche lah a hin, hiche chungchon chun Satan hin, kasei mama chun, achanga alut nom lou jeh a chu meidil a alut khompi dingin, hitichun plan abol lele in ahile, hon lai sunga Evi um chu ahin jol in, theiga chu aneh theina dingin lampi asem in, hichea chun theiga chu mihem teni chu anehsah tai. Hichea chu theiga a chu ipi tobang ham aga chu iti ahile, thei chu theiga hite ding ahin. Hichea hi ken, hiche theiphunga ga dinga chu kahisap dan a themkhat kahin jih ding ahin. Hiche theiphunga ga ding chu ipi ham tile, vannoi chonset kiti jouse, nitin chonset hihen, chonset hijongle, aboncha hiche theiphunga chu ga ahi, ti pa hi ahin. Hiche lai lah chu example a sei dingin, atheiga lah chu khat chu kiletsahna theichang jong himai thei, khat chu kithupisahna theichang jong himai thei, khat chu kiboltheisahna jong himai thei, langnei sihnei, lunggel hoilou, loitum sem, chule jou le nal a mi lhep ding kiti ho hi extra tampi khat nitin chonset chu ga soh kei hiche theiphunga chu. Hichea, naneh ni ni hon le nathi hon ding ahi, ati pa hi, aneh hon tah jeh a chu mi jouse chonset a kilha ahi. Aneh hon lou le ichonset lou diu ahi, ti pa chu kahin lahdoh nom hin tin. Hichea chu Satan in Pathen kamchang ahin hiche pa chu, Satan in ipi asei em tile, Evi a chun, nathi tahbeh hon lou ding ahi. Ajeh chu, hiche naneh ni hon le, namit lam hon kikeudoh intin, Pathen toh nabah lhon ding ahi, Pathen toh nabah lhon a, thilpha thilse hethei ja na um lhon ding ahi, ti pa jong hi, Satan in ana lhepna, ahiloule, Satan in Evi ana seipeh chu hintin. Hiche lai a chu kale lah nom kit khat chu ahile, Lucifer hi Pathen toh akibah nom dan dan chu, hiche lai a jong hi kamchang khat alha kit e. Ipi ham tile, namit lam hon kikeudoh intin, Pathen toh nabah lhon a, ati pa hi. Hiche kiletsahna, chule kithupisahna ho chu pura Satan a ahi jenge ti pa chu imudoh thei uvin. Chukit le, hiche Satan in ijo louna ding uva chu gasei dingin, Satan in mihem hinkhoa chu ihin lhep thei u ahi, ihin lhep thei u, ihin jollhah thei u, ahivanga nang nanop a ahile nalhep lhah ding, nadachah kheh le nalhep lhah lou ding ahi, ti pa chu ikimelchih diu hintin. Aban le, mi lungsunga, mi lungsung hi Satan in asuh kichat thei a, asuh kichat thei a, Pathen mi ahile, asunga chu Pathen o, asuh kichat thei ahivanga Pathen mi ahina le, asunga chu Pathen chenna in a chu Satan chu um kit thei lou ahin. Hiche pa jong chu ana kimelchih kit utin. Aban le, Pathen phalna louva Satan in mihem khat hinkho anop nop asuhkhah thei lou ahi, ti pa toh chun ahin, hichea lungset man vang, lungset mana tahsan vanga huhhinga nahi tauve. Nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahi ti pa hi in vet ahile. Hiche i chonsetna uva kona chu, ipi jeh a i chonset ham itile, hiche Eden hon a theiga a kona chu chonse ahiuvin, hiche a kona chu i hung set tah jeh uva chu, Pathen hin ahin gelpeh na ahile, mihemte asemsa pa hi, chonsetna i lhah uva, meidil a ahon changa i kijot diu pa chu, avet le, avo jang na behseh a le, achapa chang khat seh Jesu Christa anei chu sun, eiho chonset khel a thi dinga chu ahin pehdoh ahin. Hia chu, ama hin, Pathen hin, eiho ngailutna jal a chu lampi hi in gonpeh peh uva, chance ti dam, concession in bol bol uva, eiho ama koma i kinung heilut kit na diuva chu, hiche tabang chu, Pathen in eihin gonpeh u hintin. Pathen in alampi eihin gonpeh uva, i jui lou uva ahile eiho chu, Pathen in, i chonset nau chu angaidam jou lou ding ahi. Ajeh chu eiho thi ding khel a Pakai Jesu Christa chu athisah tah ahile, ama chu eihuhhingpu hita, i tahsan uva, ama hi ka tahsan ahile, vangam chu ka lut ding ahi, ti pa chu i tahsan uva, ama phatecha a Pathen chu i hou uva ahile, automatically, Pathen i tahsan uva ahile, vangam chu i kal diu ahin, i tahsan lou uva ahile, eiho chu Pathen in ei chonset nau chu angaidam lou ding ahi, ti pa chu kan sei hintin, ka thusei chu het jong nahet thei lou mai thei, ipi hijongle, kahung kigonna kham chu hichan hintin, Pathen thu isei nauva isei khel le, Pathen in eingaidam uvintin, isei khah chang khat cha hijongle, Pathen phatthei boh peh tauhen. Aban teng le hung ding den pai katin, thuphon